дӀахӀоьттира. Айхьа дийриг а ма дийца. Мича воьду а ма дийца. Ма, хьо мича воьду а ма дийца. Арабаьккхина некъ ма бийца. Хьайн Ӏалашо ма йийца. Бакъ ду. Бакъ долуш дуьйцу-кх. ЦӀена Ӏарбойн мотт бу. Вай дуьйцур-м дац, амма гойтур-м ду шуна, ларлуш хила. ТӀаккха шу хьовсур ма ду, шуна гур ма ду. Ахь лелош дерг дийца хьо валахь. ХӀай-хӀай. Наха дуьйна. ХӀа-хӀа. Заметка оьцу хьо дина ваьлча дийца. ХӀа-хӀа. Дина ваьлча. Чекхдаьлча, вай хӀун дийр ду? Чекхдаккхийта. ХӀа-хӀа. Вай хӀинца дӀа а дахана, и гӀуллакх чекхдаьккхина. ТӀаккха хьахор ду вай. Вай хьахор ду-кх тӀаккха. Статус чу кхуссур. Да, хӀинца аш шуьга аш сим сахьийзаде, сагатде, хӀун Ӏалашо ю те алий. Аш мича воьдуш ву те? Да, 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 однако. ХӀун кегадо те? ХӀа-хӀа. Мехкан доттагӀий, накъостий. Телефон етта вайга. Мажда ду вай зӀенехь. Хетам иштта бу, тӀаккха, хьажал, дӀо дӀавоьду маж, воьдург. Машаллах, баракат, и цхьа маж, наиб. Вайра кхунна, вайрий, наиб? Валур ду. Баккхайна. И баккхайна, баханчу вай тӀан вайши. Ма гӀаз хир ду цигахь, наиб, а? Вай, ахь хӀун дуьйцу? Вай, ас бах, уже хан дӀатилла, къена воккха даг ма вари чу ванаг. Да хӀинца хьал де а хоттуш цуьнга. Цара хӀун ю хьажий, я вай ду хьо. Я нагган, юур ма яц. Хьаллайт небем хьаллур я. Царна хьалхийла небем юур яц вай. ХӀара хӀусам юккъар. Веранда ю, веранда аьлла дӀатилла мегаш яцара иза. Вай, да, виссина дела. А? ДӀа чу а вал, наиб, чу а вал, чу а вал, гӀур вац, гӀур вац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара баккхайнах мичара схьабаьхкина бу? Марша могуш хила. Маршалла хила. ХӀара кӀентий, хӀара мажош. Далаца. Вахужал нах ца кхардуш, вахужал вай ладуьйгӀуш нах бу. Вала, дила, дила. ХӀун дуьйцу? ХӀинца вай цхьаьнакхетар Ӏалашо ниет довзуьйту, муьлха ву шу вистхуьлуш? Дауд, хьоьга ду-кх дош тӀаккха. Хьо Мухьаммад-Хьаьжас вай вовшахкхетар дара вай, чӀепалг хӀума а дууш аьлла. СагӀа доккха лууш вара ша аьлла. ХӀай-хӀай. СагӀанах кхета аьлла, хьадаьхкина ду-кх вай хӀинца, Дала мукъалахь, Делан пурбанца. Вай сагӀанах кхетар ду вай, Дала мукъалахь. Вовшийн марзо а оьцур ю вай, Дала мукъалахь. Довзар дезар хир ду алар? Дезар хир ду-кх вай. Дала мукъалахь. Хаза ниет ма ду-кх вай, веший? Де дера, хаза ниет ду хӀара. Мичара хьадаьлла ма ца хаьа вай. Бух тӀера ду ца хаьа? Ца хаьа. Хьа аьлла хӀума дац? ХӀа, алал ахь, наиб, ара. СагӀа даккха. Нах тӀелаца а догӀу, хаза оккхул догӀу. И болх дӀахьуш ву яра, болх, и болх кхоьхьуш ву яра, да? ТӀебилла тӀам, хьалха тӀам болуш, вахьа билла бух болуш, стаг ву вай тӀекхайкхина. ДӀавотта букъ болуш. Машалла. Маж йолуш догӀу. Аллаху акбар. Ма хаза элехь, ма хаза элехь. Алло. Маж Мухьаммад, алал ахьа дуьйгӀун, хьан, хӀокху коьрта даьккхира, хьан хӀунда стена ю Ӏалашо? Ӏалашо дикачун вай вовшийн бӀаьрхьаьжа. ХӀай, хӀай. Ис эца. ХӀай, хӀай. Вовшийн догӀун. Дезаш долу нах вовшах кхетча догӀун. Действительно, Дела къинхетам. Цхьа беркате марзо кхоллу ала гӀерта тхо. Да. ТӀаккха Дала мукъалахь, хьенан чӀепалгаш дууш, хаза тохка чай молуш, дӀахьур ю-кх вай. А? ХӀинца бисмиллахӀ хьан а доккхуш? Даккхал цхьа волчо. БисмиллахӀ, ахь даьккхича бакъ хир ду. بسم الله الرحمن الرحيم. Дела ший дуьхьа кхоллур ю-кх вай. Дала мукъалахь, кхуьнан сагӀа а хилийта, вай хьанал а хилийта. ДӀакхалла тӀаккха вай. ХӀинца аша ладугӀур-кх. Дийцахь, хьо хӀун деш ву? Со дера ву. Дера ву, маймун чай. Вай вежаршна чай луттуш. Ахь хӀун дуьйцу? Дера ву. Кхуьнах олу и чай? Кхунах олу чай. Хьажа. Хьо нахчу чай мала чу доьлхий волу, хингалш чӀепалгаш дӀа ду, ара воккхий, наиб. Дера ву. ТӀетоха, дӀадаьккха хӀун ду? Къомерш нах ма бу, эрсий нах. Аллаху акбар, ва лиллахи алхьамд. Ма хаза элехь. Дедушка, ваха, Рамзан вела. Ас бах, и кӀентий дуй хьуна. ГӀийла хӀуманаш вайн оьший? Делан нур ца эш. Ца эш, цӀахь битахь и гӀийла нах. Битахь, битахь и нах, и гӀийла нах ду. Уьш гӀийла нах бац, бац. Дика нах бу. ХӀун дуьйцу? Иштта эли ахь. Тоьшалла дуьхьа до иштта, машалла. Оцу жима лайта гӀерташ ма вара со. Нена гӀой, тунз гӀой ца лаьрра, вер лаьрра. Олуш дурх, олуш дар, таг вац оларх. Филистинчхой, ой, я ах, хьабаьлла нах ма бу. Машалла, баракат. Алла реза хуьлда хьуна. Валла, билла, къаьстина хӀара цхьаъ вуй, хӀара церах муха. Кхуьнан дикал, кхуьнан дикал тахана вай хӀора хьалха диллина долу. Шуна хӀокху шу хьалха дина шуна гойту. Цхьа хӀума хаза хета? Алал. И сол жима волу хазахета. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Воккха валахьара, сеца а лур ма вацара вайга. Вацара а ду, шена цхьа амал йолуш. Аллаху акбар. Хеш вуй хьо? Хьайн сагӀехь Дала сов са ваккхийла хьо. Дала беркат дойла лелочун. Давай вперёд, да. Иштта хаза ду хьуна безамехь. Чай молуш, оцу хьалашне хуьттарен. Ая. Алалла. Оцу уцбел дӀабахана, тхо лаьтташ долу догӀу, ша хьава воккха стаг, хьава ле, вале, хай, хай, берчу ха, воккха, ва ма воккха стаг. Алахь дуй хьуна. Дала гечдойла доцу. Болас тхан девешин дов деш. Хай, хай. Соьга со вахийтина болас. Тхан бо кӀорни йийнера берзалой. Аха. ТӀаккха ваха а вой, инайга, тхан девешин бо ала циге хьажа а хьаже, тхан да цӀа веача. Мижахь йийна туда-сюда ала хаийта шена. Дана гасдан да, тхо, шой тхан йише тхо жим да, тхо. ТӀаккха ваха со. А, суна хаьа мича, иза карах ма цига, бехк бац цига. Еза тхе чарчу вирзина ма ву, цу гӀайла. Бола бӀаьша кхо, бӀаьра чарчу вирзина ву. Иза дерз чарчу вирзина ву. А ву кхуза карах ца дели. А, иштта, шена хаьа меттиг аьлла, хьан веа? Цкъа дуьхьал иштта лайна, ца вахар ца ала. Хатта муха эр ду туьйса, ай, да. Хатта вари аьлла, да? Да, боле, эш бо, ваха ца ваьлла, да, ша, шена мичахь йийна хаьа баккха аьлла. Юха вай, даш, мо та дева. ДӀаволучех, вай алцин, юха, дела, ин, вай, юха, боц. Болчу кӀорни йийна мет. Хьалеш йийна, я безлуш йийна, ха, хьажа ю ала бац. А, ю. Вахча тӀаккха ю ин. Ха, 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 аьлла, дӀаволчу хьош ца ваха. ХӀун ю ахь еанчу цӀе, даарий цӀераш, хингалш олий церан? ХӀун ю ахь чу йиллина хингалш чу? Тапа. Ай, машалла, и деш ву со, наибан хаьа суна хӀун еза. Хьо Элсанжар хила ма хуьлуш, хьуна хӀун ца Кал доккхуш, ца хуучун кал доккхуш ду вай, ладугӀуш болчарна. ХӀунда аьлча и хӀун даар ду аьлла хаттарш хир ду. Алал, ахьа ма ца йоккху хьо, ша боккху ас, Мухьаммад ша. Алал. Хингалш ду. Алал. Хаза гӀапа хьоху, нохчи даар ду. Хаза бисмилла, охьадиллал эцци. Бисмилла. Ай, машалла, баракат. Ма чӀогӀа Ӏалаш бу ахь хӀара. Мажой. Ца бича болуш, ха. Ца юртхой. Хьажал, хьажал. ХӀара кафе цӀе яккхал тӀаккха. Веранда «Три семёрки». ХӀо метта хьадогӀур ду-кх шу. ХӀо метта хьадогӀур ду. Ха, из хьадин гӀалат ду-кх. И гӀалат ду бац. ХӀинца кӀентий вай хьадаьхкина, хӀо меттигахь, кафе «Веранда» ШахӀаб сагӀа дууш ду. ТӀаккха Делан къинхетам бухахь, хӀокху чохь болх беш вай юьртахой зудабераш ду, шорта хьакхоьхьуш даарш ду. Хьенан, хьандина, хьандаза, дохдина, дохдаза, кхехкийна, кхехкоза, как говорится, даарш ду-кх. Оьрсийн матте даьхча. Иштта хӀара маж ву вайн жимахволу деш тӀаккха деца суна. Дууш тхо а ду-кх. Долуш Делан къинхетам бу. А? Яри цӀе? ЧӀогӀара ял. Ду, ду. Хьажан къайлах-къулах хӀун ду ца хаьа, ма доккха хӀун ду. Барташ гӀашлон дина. Цигахь, вотесин ца даха, обычно хи чу гӀолла бац. А, хи чу вала волу бац, лап бац, дина. Дистин. А, най чу гега шей, вон чӀогӀа таса деш бар бац. ТӀаккха ша ма шишта. Ас тӀе хьо. Бисмилла даьккхина, дехьа гӀолла аьлла, дехьа дойлар шеш ма. Аллаху акбар. Хаза Ӏаш дац вай, Делан къинхетам бац, хьажа оцу басе хьовсийша. Цу басе хьовса, хӀокхеран беснашка а хьовса. 5 сантиметр. Бесан кӀай бур цӀарур цӀе белла кхуша. 5 сантиметр. Хьен чӀе болуш. Аравила а йолуш. Иштта дехьа велира ша бохуш. Дуьйцуш вара ша бохуш. Машен дехьа. Ай. Дуьйцуш вара ша бохуш. Случайность. Действительно, девла а дара бохуш шаьш. Хьо сан юртахо ю, хьо сан гергара стаг ю, сан цӀийнан стаг ю, так что сан йиша а ю. Шек дӀа ма ялахь, хьо балхара. ТӀаккха иштта хьакхоьхьуш ду кхара чӀепалгаш. Дийца аша ду, ала аша хӀинца, шайна мотор. Бохийла ду-кх шу. Хьажа, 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 дӀакхалла, хьамца. Дехьа-сехьа 5 сантиметр чӀоргаш оллела а йолуш. Дехьа девлира шаьш, дуьйцуш дара, дуьйцуш вара ша боху, тӀаккха ламазан вечу хиле боху, шай да. Хи дийца эхь долуш хӀума ду-кх, дуьйцуш дара, тӀаккха шайра бара. Дела, да, цуьнца хилла ши кӀант ма ву эца, тӀаккха тем более ма дийцалахь хилла боху. Бакъ долуш нах эшаш боцуш хӀума дац. Гуттар обидно ду, ма дийцалахь. Амма дӀахьачун мутаӀеллимаш ма ду. Хьуьжарахь ду хьуна, гӀаьххьачун ду хьуна. ТӀаккха Къуръан Ӏамош ду, йоза Ӏамош ду, деша Ӏамош ду. ТӀаккха деца ду хьуна иштта. Дауд, бакъ ду-кх, хьо теш ву-кх. Харц дезаш ма яц вай хазачу дуьненахь, маьлхачу дуьненахь юй, Мажмам? Наиб ал, и бакъ. Хан ма ю вайнца, хьажал вай, вай сифаташ хьажал вай. ГӀачча хӀинца гӀеметтахӀиттина кегий нах ду-кх, дуй, Бисхьале? А, вайнца гӀачча самый сок ю-кх, как говорится. ХӀара шиъ къестош ву, шу шиъ дӀакъестош ду. Аллаху акбар, шу шиъ кхин а жима ву бохург ду, хан бос. Олуш дара-кх воккха хир воьлча, бер Ӏиспе воьду бохург, Бисхьале. ЛадогӀа, кица ду-кх вай, дуй, ала, муха ду и? Воккха мел хуьлу, бер Ӏиспе воьду олу-кх, наиб. ХӀа, иштта ду хьуна. Ду, вай жима хила ца лаьа шуна доккха, гуттар а баккхий хила гӀерташ къахьоьгуш. Оцу жима, жима хила. Ассаламу алайкум, салам маршалла ду. Хьамид, хӀун деш ду, хӀун ду? ХӀокху кегий нах вовшахкхетта жимма. Вовшахтоьхна. Ӏаш болчу дон, хьо дагавеана дон. Вай салам маршалла ло оха аьлла. Дистхуьлуш ду-кх тхо дон. Салам маршалла ду аьлла. Делера хила маршалла, хьайн ненавеше маршалла ло. Дерриг а дойла тхан ненаваша дон. ХӀун деш ву, муха ву? Хьоьга маршалла ца дер, дуьне къинтӀера дер доцу ситуация ю-кх тхан кхузахь ву. Аслан, Хьамид. Шу захал. Хьамид, а? Дала диканехь гайтина, Хьамид. Хьал ма веана, Дала мукъалахь, хьо волчу веана, шай молуш Ӏийр ду вай дон. Висхьайла, ахьа алал дуй хьуна. Аллаху акбар. Хьан Дауд-Хьаьжа цӀера ду? Ассаламу алайкум, алей, салам маршалла доккху. ХӀун деш ву жима къонах, муха ду хьал де? Хьогара массаьрга салам маршалла доккху хьоьга. Хьо хӀокхахь дика хӀума юуш, дахкаш ду чӀепалг кхолла гӀерташ. Дала аьтту бойла салам маршалла вай вежаршка массаьрга дӀаала. Аллаху акбар. Хаза ният ду, хаза Ӏалашо ю вовшахкхеттарг ду хьуна. Хьамид, Дела реза хила хьуна, тӀаккха вайгара массеран а цӀарах даггара салам маршалла ду. Дала хьуна а лойла могушалла. Ахь терго ю, тидам бо, даим маршалла хьа а ло, оха хьоьга дӀа а ло-кх. Аллаху акбар. Маца а ду хьуна, юург жима ло, кхача ю. Де дӀадоьрзу, малх чу боьрзу. Ойла а цӀехьа йоьрзу, Дауд. Висхьайла, наиб. ТӀаккха вайца дерг дерзош. Мила вистхир ву тӀаккха хӀинца? Хьаьнга ду дош? Алал, Висхьайла. Цу веза хир волчу Дала беркате бойла хьан болх. Амин. Амин, я АллахӀ. Дала тӀаьхье беркате бойла. Амин, я АллахӀ. Дала могушалла латтойла, хӀунда аьлча вай хьалха дуьйна олуш хилла ду, хьуьнах воьдуш волу стаг а, за рулем волу стаг а тӀамехь волуш лоруш ву. Дала ларвойла хьо а, вай массо а. Хьо ларвелча а ма ца лой, дуьхьал вогӀуш верг аса хьаьрволе ма хуьлий. Дала иза а иман чохь войла, иза а дика хилийла. Дала сагӀа йойла. Амин. И ма а беркат Дала шорта латтабойла. Амин. ХӀинца хьан гуссуьртахь, хӀара даржехь муьлкахь сов ваьлла-кх, са ваьлла-кх. Суна ма ца хаьа, аша ахча ца дечу. Наиб, тӀетовал тӀаккха, машен хууш веана вацара. Дага мел лаьцна, шу ма Дала сагӀа дойла кху, мел лелийнарг а дойла. ТӀе мел лело дерг а дойла. Амин. СагӀа дойла. Амин. Дауд, хьо вистхир ву тӀаккха хӀинца. Чекхйора. Мухьаммад, ден тӀера, ненан тӀера, Дала сагӀа йойла. ХӀара могуш-паргӀат лелийтар. Дала сагӀа йойла. Дела реза хуьлда. ХӀокху йоӀана алал баркалла. Собар дела, хӀокху йоӀана баркалла алал, вай Ӏалашдина долу. Дауд, хьоьга ду дош. ХӀара тхан вешин йоӀ хилла. ХӀара тхан вешин йоӀ ю, алал цхьа ши дош. ХӀара Элистинчуьра дика йоӀ хиллера хӀара. ЧӀогӀа хӀокху чӀепалг хаза хилий. ХинкӀал хаза хила. Хаза чам болуш дарийца реза дуй вай оцу балхана? ЧӀогӀа реза ду тхо. Реза хила хьуна йоӀ. Вай ма хуьлу гӀар доккхур ду-кх вай, хьал дуй? Хьеший латтайта. Вахана беркат хуьлуьйту кхунах. Дала мукъалахь. Элистинчуьра 50% со ма ву. 50, хӀара вайна хьавелла ву-кх Дала. Лаахь, ца лаахь, летар ву. ХӀокхуьнан ваша ву хьуна хӀара, дуй беана ваша иштта. ТӀаккха вай ву-кх хӀара. Дика ду делахь, иштта дара-кх хьал. Массеран а Ӏодика йойла. Те буьзза хӀинца дика ду, бӀаьрг сел бевлла. Некъ гой шуна? Некъ тач гой? БӀаьрг сел бевллий вай? ХӀа, чу догӀуш-м тисса а луш вогӀуш вара, Дауд къаьстина вайши вара-кх цига. ХӀокхунах тасса а велла дуй хьуна. ХӀинца-м тасалур вац. ХӀинца-м ахчан ког тоьхча дон, ӀиндӀе долуш, ӀиндӀаьлча хи де долуш хьал ду. Аллаху акбар, висал алал. Дийцал жал. Аллаху акбар. Цхьа тӀе туху. ХӀа, хӀа, ахь тӀе туху хӀинца. Аха, всё, хӀинца чаккхе ю-кх белхан висхьайла. ХӀара кафе ю-кх, вай рицкъ деана йолу. Дала аьтто бойла массеран а, Дала диканехь вовшахдеттийла. Аша дӀакхайкха дӀа а догӀур ду, тӀаккха шеко йоцуш. Амма шу хьадагӀа хьеший дийр ду, дуьйцур ду хьуна. ХӀа, Хьамиде ду гӀо салам-маршалла дуьту, салам-маршалла хила, Хьамид, хӀара Ӏалашо яра, айина яьхьнарг нах жима шеко, цец-цец баха дагахь иштта аьлла хьахайна дара. ДӀо лаьцна йолу хӀусам гой хьуна, ворхӀ, ворхӀ, ворхӀ диллина. Цига чу дирзина дара вай дона, хӀинца цӀа доьрзу Дала мукъалахь, Ӏодика йойла. 700, 700. 700. Дела реза массарна хуьлда вайна. Муха ю бахара, ладугӀучарна хаийта. Так, да, баранина сколько? Баранина 700. Говядина? Говядина 600. И? Не говядина, а телятина. Телятина. Ай? Курица, крылышки 500. Ага. Грибы 400. Ага. Люля-кебаб 500. А, цхьаъ эцчун кера ахча делча, шолгӀа тӀе луш ю? Кера ахча делча, ну, шолгӀа тӀе луш ю. Всё, правильно. Аллаху акбар. Хаийта ма деза. Вай дӀахаийта. И бах ладогӀа. Ай, машааллах, баракат. Лап аьлла кийра буьззина бод лазийча дера бӀаьргаш селла ма бовла. ТӀаккха деца дуй хьуна. Иштта хьелаш ду. ХӀара аьрзунаш ца го хьуна дӀасаизо кхера шашлыкаш. Машааллах, баракат, олу-кх, баракат. Деца марша догӀийла, дерриш кӀентий. ТӀаккха деца дуй хьуна. Хьал иштта ду даймахкахь долу. Вайна магар Ӏа а юьлуш, магар Ӏа, чӀепалгаш даьлча къаьстина чӀогӀа. Дика хир ду, кӀентий, гур ду вай.